Un artiste sort son là. On n'écoute pas pour écouter. On n'écoute pas pour danser seulement. On écoute pour penser. On écoute pour comprendre. Quand ton gars te tape tout et qu'il continue pas être toujours derrière toi comme son ami, fais-lui écouter. Minx! Yo, Diman, je te confirme. Non, tu es un esprit. Quand elle fait gangpo là, quand elle fait gangpo, elle fait addu là, faut lui mettre. Dis-moi ce que t'as de plus que ma soeur. Dis-moi ce que t'as de plus que Beyoncé. Flatter ta femme là. Quand elle est au lit, tu veux la flatter, tu rentres en retard là. À 2 heures, tu rentres dans la maison et puis elle est en mine là. Faut lui mettre simplement. Je vais t'élever au rang de reine, Voilà. Maintenant là, quand tu entends tchatcher une fille, elle n'a pas dit non, elle n'a pas dit oui. Faut le mettre simplement. Quand j'aime, je suis jaloux. Si je t'aime, je suis jaloux. Évidemment que je suis... Quand quelqu'un te jalouse et que tu veux lui parler doucement, là, il faut mettre. Mes ennemis le veulent apprendre sur eux. Les jaloux le veulent apprendre sur eux. Mais quand tu veux lui parler brutalement, c'est ça là on met. Dis ma pocle, faut chercher pour toi. Faut chercher pour toi. Faut chercher pour toi. Même quand tu as fini de rendre la fille est folle d'amour. Hein? Quand tu veux lui marquer ça là, quand tu veux lui dire au robot, tu ne sais pas comment il faut dire, il faut mettre ça, baby. Quoi? La ville est laisse. Voilà. Donc désormais là, quand un son sort, faut pas écouter pour écouter, il faut pas écouter pour danser. Faut écouter pour comprendre le message qui passe. C'est ça.